Laimi cu kan fim lo tuk i thintawi hi ṭhawn le pasal ah kan rak ruah. Ṭhawn le pasal ah kan rak ruah i hlanlio i hlanlio nan kaltakmi Laitlang tlawmpal te kan vun chimh hna lai. Lai lei ah cun nungak rak len si kha mu. Inn pakhat ah nungak pakhat mi tlangval pali panga nih lian lian pa te pawl nan tlanval lio nungak rak len rak si kha. Nungak rak len si nungak hmai ah cun tlangval pali panga cu kan ṭhu i bia kan va i ruah i nungak hmai kan rak uar taktak mi cu patawi nawn te nih vun ti lai mi cu kei cu ka thin tawi bak. A taya lo nak in ka ti siah cun lung ka hmu ah lung, nam ka hmu ah nam, ka nu zong ka hngal lo, ka pa zong ka hngal lo, ka thin hun cang hnu cu tiah kan hei ti. Nungak hmai ah khan maka kha ṭhawn ah kan rak ruah cu. Amah le mah thinlung a thinhunnak hmanh control nak thlarau a ngei lomi cu pa vialte lakah a pasal lo cemmi cu a thintawinak hmanh a control kho lomi, a angernak, a thinhunnak hmanh a control kho lomi pa cu pa vialte lakah a pasal lo taktakmi pa si kha nu vialte zong nih theih hi biapi taktak. Nan nih nu ve zong nih cun an vun te khan khoimaw hnabei sei ngai khin nan mit nan hei keuh hna an sopaw chin lengmang cu. Pa kan si zongah nu kan si zongah kan thinhunnak ai control khomi hi pacang nucang bak cu kan si. Nu a cheukhat zong hi nu nan si nain nan thinhun cang hnu cun innka pho tiah beng i thlalang ah a chaih ai vuami zong nan um cu aw nan va santlai lo ve. Nucang pacang a simi cu a thinhunnak vialte kha ṭha tein ai control khomi kha patling nutling kan si hna hi rak hngak awk a si. Jeim nih bia a cahmi hna cu zumtu Pathian mithiang hna nan re a thei tuk hremnak nan tuar sihmanhsehlaw cu hremnak nan tuar lakah cun bia hi duhsah tein nan chim lai i nan bia hin palhnak um hlah seh law ti. Nan bia hin palhnak chuak rim hlah seh. Nan bia hi biadawh lawng te siseh, cun nan thin hi sau hrimhrim ko seh, amah belte a bia theihnak ah cun nan khualrang ko seh tiah a donghnak ah bia cah hna i kan i Pathian mithiang hna zong kan innchungkhar khar ah siseh, biakinn ah siseh, kan tlonlennak ah seh law a theihnak ah hin kan khualrang seh law biachimnak le thinhunnak tu ahcun ruah cikcek buin a herh lawnglawng ah bia chimmi le a thin a hungmi si hi a biapi ngaingai ti hi a donghnak ah cah kan duhmi hna a si. Bia tam deuhdeuh na chim paoh si ahcun na palhmi cu a tam deuh zungzal ko lai. Bia tam tuk chim hi a hauhnak in a hauh lo caan a tam deuh. Tam tuk na chim si ahcun tam deuh na palh lai. Na hmur hi hman thiam a hau ngaingai. Kan hmur le kan lei le kan dang hi biaṭha chimnak ah hmang hna usih. Na thin hi tawiter hrimhrim hlah. Thintawi hi hruh zong a si. Thinhun fawi tuk te hna hi hawi bangh lo a si. Uar awk a um lo. Thinsau tu hi uar awk a si. Pasal bak na si siah cun na thin a sau awk bak si. Nusal bak na si siah cun na thin a sau bak awk a si ti hi a donghnak ah tantak in ka bia ka donghter.